Doctor sao operation mas khlaina nangsinai, hwnkhe ang swngkha bithi chamani bisingtwi rok hamnai da sir hwnmani. Bithi chama sengbai to holinai, kintu nini abo teisa barwi phainai, operation no ma khlainai hwnwi sao. Haino hai phung kaham jotono tabuk hwnkhe ang asiri siri fresh wngwi phai sok paikha Laitumkhrah Nazareth Hospital. Hwnkhe norok oro nugwi mankha na. Bachwino tubuma se ang naijagwi tabuk khe ang se teibo bejalo kwlai tong sio. Agini simi bohok samani, 2 bosor hai wngkha. Hinkhe Aguli rogo naijakha, Agartala naijakmani. Hinkhe aphuru test rok khlaijak yani bagwi manjak ya ta. Hinkhe oro naijakha swkango. Hinkhe test rok khaijakha. Hinkhe tabuk hinkhe tamo manjakha. Ani hinkhe tabuk tamo hwnai appendix manjagwi tongkha, appendix 5.5 mm manjagwi tongkha, hinkhe chini da sal bai kok samani Doctor Sorojit bai bo sao, nini abo kisa torjak, operation nangnai hinwi sao, hinkhe belai uanama hai wng tongkha, belai kirima hai wng tongkha, hinkhe ang tabuk hospital o thangwi doctor appointment nanai. Hinkhe doctor bai kok salainai ta, operation khlaina da nangno nangya, bithi bai da hamno, abo joto bebak ang tabuk thangwi kok salainai ta. Hinkhe ang already sok paijak. Hinkhe oro nugwi mankha na, abo hinkhe Laitumkhrah chorni. Yang tei kisa bising thangkhe hospital manjago ta. Hinkhe ang tabuk thangna. Norok kwbangma siri siri hinkhe kwbangma chajaknai manwi rok mano. Hospital gana ba kwbangma chajaknai manwi rok mano. Cha rok hinkhe teibo nanglaio boni oro. Hinkhe obono Nazareth Hospital. Hinkhe ang thangwi tongo tei tabuk. Sri sri kebo aswk phaiya ko. 9ta rokni bising khe ekdom borok bangwi thango. Ekdom bolok kupulung thango. Hinkhe asri sri phai appointment nakha hinkhe dati no mano ta. Token number first no token number man thango. Hinkhe belai hamo ta. Yango hinkhe outpatient department ta. Hinkhe ang tabuk thangwi appointment nai nai. O swkangni doctor hinkhe to bo bai to manglak. Hinkhe tini kubuni doctor no naising ta. Borok se pungwi tongkha. Oro hwnkhe OPD registration, oro no OPD khai ta. Omo hwnkhe nini ultrasound khaimani, oro tamjani kisa tik rijak kidney o, kidney bo da kisa problem tong sai se manya. Obo hwnkhe ani report. Hwnkhe oro impression, prominent appendix, grade 1, fatty liver. Fatty liver bo da tamo saimanya. Doctor rokni bo aswk bujiya, hinkhe borokno phunugwi tini teibo clear wngkha. Hinkhe norok ani bagwi kisa surijabaidi, jate operation rok nangya tei medicine baino hamwi manani. Hinkhe chini sir doctor Sal hinkhe sao kisa torjak operation khlainani bagwi borok suggest khainai hinwi sao. Abono kisa uanai tongo ta. Haiphano kok kwrwi naigrana ta tamo ang bwskango. Report no dawi. Je tini doctor naijakmani. Doctor Thangtilar. Hwnkhe bongni shirt, Doctor Thangtilar. Nini surgery ni. Surgery. Doctor Thangtilar tamo swnamya. Aro khe left side. Medicine. Saimaliya. Oro list o kwrwi tongkha. Oro swngwi naisina. Hwnkhe tabukno X-ray ni report manwi paikha. Hwnkhe X-ray ni to kuno aswk hamya kwrwino haima tongo, oro nai naimani. Hwnkhe tabukno X-ray ni report man paikha. Hwnkhe X-ray to kuno aswk hamya kwrwino haima tongo, oro nai naimani. Hwnkhe doctor appointment nakha. Je doctor suggest khaimani abo hwnkhe masa manliya. Tini available kwrwi, hwnkhe khana hwnkhe no ang thangnani nango. Flight ticket tanjak. Hwnkhe borok tei kaisa doctor no, tei kaisa doctor bai review khainani bagwi appointment ri rwkha. Obo to Doctor Geoffrey Kharmoti hinwi. Hwnkhe obono phunugwi bo bai kok salaisina. Bahai surgery nangnai da nangya. Aborok ta. Hwnkhe 10 ta jora tabuk ma nasing sinai ta. Hwnkhe ang hospital ni ongkhor phaikha, ani time hwnkhe 10 ta o rwjak. Hwnkhe X-ray report mankha, urine test ni manya kho, aro borok phaiya koni bagwi staff. Hwnkhe tabuk swrapsa yang phataro ongkhorwi cha thaisa swk nwngnai, oro belai kwchango, belai nobar sibo. Hwnkhe cha hwnkhe belai common. Cha nangwi. Hwnkhe ani yago kwbangma jora tongkho, 10 ta hwnkhe ba time tongkho. Aboni bagwi kisa tiffin khai nasing tongo na ta. Belai time tong. Obo hwnkhe Laitumkhrah point. Oro taxi kana rok hwnkhe joto oro mano. Tumungno kebo siya wng tongkhai Nazareth Hospital phaina hwnkhe Laitumkhrah Police Bazar ni simi oro 30 taka bara nao taxi bai. Obo hai to sijak hwnkhe rok sinai hwnkhe rok to sai manai je siya rokni bagwi sai tongmani ta. Hwnkhe yang kona o no Nazareth Hospital. Oro phaikhe no malaio. Hwnkhe oro cha nwngnani bagwi hapjak. Cha bai kwrwi. Kisa nungwi thangsino kwchangmani bagwi oro belai cha cholio. Hwnkhe joto complete wng paikha, doctor check up khlai paikha, re-check up. Hwnkhe tabuk ang Samung paigra kha. Hingke abono doctor bai malaikha, kaham khe kok salaikha. Doctor sao operation mas khlaina nangsinai, hingke ang swngkha bithi chamani bisingtwi rok hamnai da sir hinwi. Bithi chama sengbai to holinai, kintu nini abo teisa bari phainai, operation no ma khlainai hinwi sao. Bithi bai wnglak hinwi sao ta, hingke 5.5 mm appendix, aboni bagwi hingke nwng khlaina hingke to nokni state Tripura rogo bo khlai mano, oro tumungno rang kwrwi, rang bisi bainai hinwi sao, hingke bwswrok thangno hinwi swngmani 60,000 rok thangnai hinwi sao. Hingke card rok tongkhai sao hinwi sao, abo to Meghalaya ni card, mane chini Tripura ni bai wngya ta. Hingke Ayushman card bo accept khaya. Tabo hai ta. Hingke ang uansukha chini state no thangwi khaise wano aguli. Oro tongbo maliya hingke khanani flight tanjak chini. Aboni bagwi ma thangsinai. Abono belai uanakha. Surgery rok khlaijaknani hinkhe. Haiphano kok kwrwi je Ishwar khlai twi wngnai, tei norokno koinai kisa surijabaidi. Ani bagwi ani appendix tabuk wngjak ta. Aboni bagwi bohok sao. Agini simi samani naijak ya. Hinkhe tabuk sai mankha, clear wngkha. Abono teibo bwkha srai srai. Hinkhe mankha hinkhe surgery operation khlainanai wngya khe ba khlailiya. Hinkhe chini aro rogo thangwi phunugwi malai naigwna ta bwswrok bai no. Hinkhe aboni ulo khlai sinai ta. Hinkhe ang tabuk thang sinai. Tini chwng Guwahati thanglainai, khana chini flight. Chwng khana nogo thang pai sinai ta. Bye bye, Nazareth Hospital, Shillong. Abono last treatment ni bagwi phaimani basini ang bo khlai tei joto sai malangkha ta. Hinkhe ang tabuk room o thangsinai. Hinkhe mai chawi ready wngwi chwng Guwahati thanglaisinai. Khanani 1ta ni flight Guwahati hosa tongwi chwng taini dino thangwi paisinai ta. Hinkhe abono belai uanajak. Wato uanaya aswk. Haiphano operation rok khlainani hinkhe tamjani hai wngo. Kaisa bwkha tamjani hai wngo. Main hinkhe ang mane borok norom thangmani bagwi se operation rok khaikhe bwsak noromwi thango. Aboni se main somosya hinkhe bohok rajakha hinkhe ba noromo bwsak tei to kunu wngya. Haiphano doctor sao ma khlainai. Khlaiya hinkhe haino hai nini abo sapinai hinwi sao. Bithi bai to hamglak kisa kominai, haiphano teisa bari phainai hinwi sao. Hinkhe tei tamo khainai ba? Ma khlainai ta hinkhe oro khlaina thangkhe 60,000 rok nangwi mano hinwi sao. Aboni bagwi belai rang bainai. Hinkhe yago rang kwrwi jora tei nogo bo abo hai tongmani jora hinkhe ba jotoni se abo hai hamya jora wngwi tongkha, jotoni bagwi se rang bailai tonglai se. Ta ang khe naijakya hinwi haino se naijak naimani teibo se bipot wng se. Haiphano kok kwrwi tabuk srai srai wngkha, sai mankha. Tamo ang bohok samani 2 bosor romwi tini srai srai wngkha, sai mankha. Aboni bagwi ta hinkhe ang tang room o thangsinai ta. Belai jam wng tongkha oro road, gari belai jam.